Kannaba Wani Khngjinminnasi akangba morok taubada harabadi morok akangba taubada haba haibasi haunasani tattanasu thongnai thohanbiroi hairabadi morok taubaduda thum khajikhtang thakchinbiyu hararoi akhaba hidak chabige natraga pijabige hairabadi yamna khaba hidak chaba natraga angangda pijabibada akhaba mahau ado faunbiroi hairabadi hidak to charamdaida thum maru mangadang hana sasinbiyu natraga umhanbiyu angang irujabige hairabadi मियोय अमने इसिंग दे इराकनबा हाइबसिदा यामना ngakpa yari wafam amakhakti iraknagadori baising ado thenba luba natraga achenba chendaba haibagi thoidokpa ama leitaba sini iraknage bu hairabadi ising khajiktang leiba ko macha amakhakta dasu hekta irakna duna laibak thiba yai aduna pikliba angang irujabiba matamda tangai fadaba kaya leiduna su angang mathanta ma kaidongnungda thadok piramganu pikliba angang machadi khudengi sing khajiktang dasu iraknaba yai pikliba angang bu khudengda irujabiba matamda khudengdugi manungda fadi macha ama natraga amadi soidana thamjinbiyu maduna angangdo karigumbada khuji khunang thoktagi nanthu tusinba thokpa yaba kayadagi gakthoknanaba pambai soidana oigani angang unaraba matung mama oibisingna saning masup subhan biroi hairabadi miron bina angang unaraba matungda saningi saruki unsa singda masup naina marang turangna leina hoba haibasi amadasu ithok thoganba thawong amani aduna mama oirabi nupi masa dugi mafamdadi onthokna pungning nungsina khoirang najaba thawong makhal amani thawong asidagi laina ngakthok pinanabagi pambai ama oina mironba matam nauringai dagi hauna pukki saruksingda badam thau haibadi almol oi chang naina tapna noibi hau angangi firol phodokpham jaga walabadi pikliba angangi firol macha sing sudok chamthokpirba matungda phodokphamgi awaba leibirabadi mamal yamba fian khok amuk leinarudrabasu fi yaudaba satingi masasing aduda fising ado yanthoktuna amuktang chang yengbiu angangi mapok masamda hik leihanbiroi hairabadi angangi makok masamda hik leirakpa haibase amadasu ithok thoknarakpa yaba thawong amani mosidagi ngakthokpige haibirabadi thoidokna mamal tingna leiruba makal makha thau sapon singba natrabasu yumgi ingkholda pangau hauduna irai laina fangba ngamba nungsi hidak sijinabiyu nungsi hidak phutpagi mahina angangi makok masam lujabada haptagi marakta chak naina sijinabiyu hik leirambasu fakragani leiramdabadasu leirakpasu ngamlaroi